Yabona ke mphulaphulile ngathi umfundi lelo gwitho iqinisekile into yoba sewuyazi uba lifikile ixesha ke loba izindwendwe lam mfondini lilisondeze ecanga kwam lihlala pha ngasekunene mfondini khona ukuze ke sincokole nalo sele khona ke baphulaphuli baka-MB ubhuti wakwecentane mfondini ubhuti wamatsanatsana uTornado mfondini ngabe ndithetha kabani naxa ndingathethi ngaye uGatyeni mfondini uGatyeni sengenile ke ungaphakathi ke ukunye nathi apha esikhululweni esinomahluko. Xa ndithetha ngoGatyeni ke mfondini ndithetha ngendoda yaziwayo ke apha ephondweni leMpuma Koloni. Ayihleki ke le ndoda, iyazithatha ke indondo mfondini, iyazithatha iphindaphinda, ayinandanga, ibagungqisa phantsi bonke ekhuphisana nabo. Kodwa ke mfondini mayingabe ngathi ndithetha ngenkomo mdongwe man, mayingakhonyelwa mayizikhonyele. Awu madoda sele phakathi ke bethuna uTornado, ndiyacinga sonke simlinde mfondini simbazele indlebe. Mfo kaGatyeni hayi khawungene mfondini, siyabulela kakhulu ke sisikhululo into yoba namhlanje uncame konke wanathi ke apha esikhululweni. Khawungene ndoda enkulu mani ukuxelela abaphulaphuli uba ngubani uTornado so that bazawumazi iintambo ndizijula zonke kuwe. Ngubani uTornado mfondini? Mandithathe lithuba ndibulise kubaphulaphuli be-MP radio station, isitishi esikhulu futhi isitishi esafikayo futhi esibonakalisa uba sakwenza imimangaliso nangakumbi ke kulo mculo wethu wesintu othethayo nguzama okantenteni uTornado. Ayamazi abaninzi suka kucendane kulala kuthiwa kujinqe ezizane ngumnyobe ke lo uGatyeni undondela umamba lonkomo zibomvu zikaGodza zikamzalarha. Ndizalwa ke ngumamjwarha, umamthiko umazali noJordan umakhaya kude. Utata ezalwa ngumamkhumbeni phezulu kwadikathole kulala kuthiwa kujinqe. So ke ndim ke lowo abamaziyo bawumazi ke ngeBhata Village, bawumazi ke ngoma ezininzi ondisamthanda nomatsanatsana ondenzela mamatheko ehlathini ndawubala kuphela unyaka ndinehit zigcwelise umhlaba.